Quanto durare un botto a Città senza farsi ammazzare? Mamma mia, oh! Guerra! Oh, calma, noi devi ammazzettare! Che è questo casino qua? Ma, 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 ma! Ma è forse, bebe! Ma è un po' so calma, i cante! Ma sa il video! Non, ma, ma sottote, bebe! No! Ries rollo! It's taking mai un po' so calma! È un po' so calma! È ok, così! dai vieni per la vieni basta silenzio però guarda la vita non si muove e la vita non si muove non mi ammazzerà mai nessuno a sto giorno no faccio che ammazza al baseball metti i piedi di porco gira pompa, gira, gira, gira beve non muoio chicco, non muoio ma non lo perché? allora, perché ti dico questa qua? ma che fai? te ne fai? eh? oh sentino qualcuno che sempre brava ma fate patita sempre ma stiglia il cuore non si dai? si dai saccagni? no, queste è per il momo sono una cipola non mi attaccava ma non mi attaccava non mi attaccava ma fa che esplode pure di nero fa che esplode è la scuola della bomba è l'unica nel video è incredibile metti vicino alla macchina non vuoi sapere di salire lì colaggio, colaggio, guarda ecco il bambolo ecco ecco venga, ecco un po' su brada, io è incredibile è incredibile che la guarda la vita guarda la vita sono immortal ecco non è quella che sta accanti la spalle però in uno è vero ecco oh con la taglia non è quella taglia non è un contatto non è un contatto ma non mi abbassano sono credo ci sono sono guarda la piazza non vanno alzati grossino eccola eccola qua eccola qua eccola qua eccola eccola non potevo sono quella più resistente contro tutti e tutti ma che favo? non favo oddio che voglio mettere la bomba oh oh l'altra bomba sputa la bomba per terra vabbè spara per terra un'altra arma non c'è non c'è non c'è quando vado a bella quando vado a bella quando vado a bella e va si leva si leva si leva si leva si leva l'ho attaccato ma l'ho attaccato scassata vieni cazzo di che ho una bomba ma Barco sei armi a comprare mi ora te la vi faccio vedere l'ho attaccato E PIM! Ecco, me nascondi! E classe poliziotto! E tattio! E poi veda! Non mi amore! Pronto, c'era tipo 100 stelle! Non mi amore! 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 Ah, vai! Se firme, Rambo! Se ci piace a Norris! Nooo! Nooo! grazie a tutti dai che tre un po' ti ammazza che cazzo è cazzo mi stanno a sparare ecco, mi stai messo la volta ok, tra un po' lo santo, tu sarai l'unico cittadino cosciugo vale esplode vale esplode vale esplode ma com'è possibile ah ancora non fa se vado però un po' è un po' è un po' ho 5 minuti di video è bello il fai da quell'aria E' un bello! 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 E' morta la sola! Ma la capite? Perché la polizia sparateva a Piratei! Giusto! E' un bello! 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 Questo è un bello! E' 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 un bello! Non riesco ad ammazzarmi! Non sono quelli che hanno tirato prima GTA! ho schioppato dentro la macchina poi sta ancora gazzissimo finisce qui dai questo è veramente troppo